Sam 46. I kiangah Pathian a om. Korah tate la. Pathian i kihumbitna leh i hatna, mangbat laia huh pahpah pa nai gige ahi. Huaiziakin leitung hong kidangin mualte tuipi sung pek ah kisuan mahleh i lau kei ding uh. A tuite ging honhonin phul butbut mahleh, a kihawt thupi ziakin mualte ling duamduam mahleh a lau tuan sam kei ding. Lui khat a om a, huai lui katen Pathian khopi a kipaksak hi. Tungnungpen omna mun siangthou pen, a laitakah Pathian a om a, a lik kei ding. Pathianin phalvak chiangin a panpih ding hi. Namte a ging huthut ua, gamte a ling a, aman a aw a suah a, leitung a hong tui khinta hi. Sepaihte Toupa i kiang uah a om a, Jakob Pathian i insang ahi. Kisa un, Toupa thilhihte en un, leitunga thil a hihsiat dan. Aman kidounate kawlmong phain a hihtawp a, thalpeu a hihtan a, tei a sattan hi. Kangtalaite mei ah a halmang hi. Dai unla, Pathian ka hi chih thei un. Namte lakah pahtawiin ka om ding, leitungah pahtawiin ka om ding hi. Sepaihte Toupa i kiang uah a om a, Jakob Pathian i insang ahi.